Vothatlangso LAC angkang APHLC along abarim dunmeiphu Babu Teron aphan birta avepin lapen thangnat adai avepin pen kedamtang apor ahut Vothatlangso LAC along APHLC dunmeiphu arpu pen kangthanpet aputhak Babu Teron pen pherangke amei kangni. Pherangke amei kangnipon along jasemet Babu Teron pen lamthe kachepaklangpon ateng ke kedamtang apor ahut neli sitame thek-an un-an lapen jakong do-an pen ke APHLC akam klemlo. Bonta neli Vothatlangso LAC along APHLC dunmeiphu klembom ahut thang abirta avepin lapen mei meeting nangkepha avepin pen neliphan dunmeiphu anghoi pen nangpasuntu ke neli ning duklo pusi pherangke amei along pen ningjepon. 2021 aningkan neliphan Vice President arpu LA, 20 LA Vice President arpu pen neliphan meeting nangphaphepin pen, lapen ke neli meeting chetongdun-onglepin pen, kopi kechokche pen apotlo ne neliphan arpu pen nangpasuntuk. Halaso pen arni pen neli nangpu arni tame neli APHLC party ning do-o sitame akeja atum aphan latum a protocol amethang mate keklem kedam latum ot kachechinine asonsi neli thekdamlong. Lasi neli non kepudamji lapu helo. APHLC is not for only J I Kathar or APHLC is not for only Angtong. It is all about All People Hills Leader Conference. APHLC ke lake all people. Ladak ke komane akethek-o abang doji, komane akethekthe abang doji. Lasi rat akam keklem long pulo tangte bong kejoi ave, monit kejoi ave. APHLC asong japo atum ke constitution alam loksi mei along tame rat aphan kethanpon titi. Aron alam rat chinivek nangji pusi thanbom vangbomlo, lake mesenlo. Tangte aron alam kethan atum neliphan thangnat abirta avepin pen kedamtang apor ahut Vothatlangso LAC along APHLC dunmeiphu arpu pen nangkepasuntu ke aron damlinglo ma puta karju padopon. Non ateng pulo tangte APHLC asong japo atum jasemet akemesen nangji aphan pulote ning kachelar nangji abang akenangsotlo binong. Athema rat chari asong akam along ke rat henlo akenangsot nailo. Lasi neliphan tame arpu pen nangkepasuntuk apot ning dukpik khangjang pusi pherangke athengno along Babu Teron pen lamthe chepaklangpon. Lasi neli nanglitum angno pini lamthe nangpeklar apo helo, neliphan arpu nangkepasun apot neli ning dukpik. Jasemet Sar J I aphansi neli pudamji, alangli thek-o re-o pusi Karbi Anglong arat tame puhurlo. Bonsitame alangli kethek kere ke lapuson helo ma. Lasi neli non anta chok tovar chonglangbolang, labangso aputhak ingsai pame asonte chokji. Athema APHLC ke ahok akamsi klem, ingthirjirsi akam keklem pulo tangte kekek kangkang akam abang ke meparpedetji pusi neli nanglitum angno pachinilo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.